telah dilakukan oleh tiga pilar tersebut, Pak. Kemarin kan kita gencar-gencarnya dengan melakukan sosialisasi dan lain sebagainya. Namun hingga saat ini atau apa bisa merasakan kebobolan atau kita sudah setiap saat kita kumpulkan Forkompimda untuk rapat. Cuma kan kita antara kelakuan seperti itu dengan masyarakat biasa sepertinya tidak ada kurang beda tipis kira-kira begitu, karena dia tidak melakukan apa-apa di sepanjang ini kan kira-kira begitu ya. Kelihatannya di luar itu baik-baik saja kan, tapi kita tidak tahu hati orang kan. Terima kasih, Pak. Iya. Ya, makasih. Ya, itu yang telah disampaikan oleh PJS Wali Kota Tangerang, Pak M. Yusuf, setelah meninjau lokasi kejadian penggerebekan pertama. Ini beserta ini kita bisa gambarkan atau kita bisa jelaskan dari TKP.